Хәтерлисездер, менә җегетләр, ул иң шундый тарихи вакыйга бит инде. Кайчан беренче тапкыр булачак хатыныгызны әниегез белән таныштырганны исегездәме? Менә алдагы юмористик миниатюра нәкъ шул турыда. Киленне әни белән таныштыру. Сезнең алкышлар белән бергә. Менікіден наконец өзіне бір қыз тапты бейді. Бір шылған дейді менде мен айтам болмасмыннан. Постоянно егіттер біле көрем бейді. Все, наконец бүгін қойталар. Шей қойнаған. Алып қойайым әлі әкіп пішерлер. Так, шәк-шәк ұрында. Әлі бүгін бәйрем деп 20 ел кимеген колготкины киіп қойдым. Ішінде сапанған суғандарын қоқтың да кейдім әлі. Мейтем әлі бүтін суғанда түші бүтмеген тәк бүтін жүрім қышытып тұра. Әйт бар. Ера, қазір қойталар. Мен, наверное, міне бұлай отырып қаршы алдым. Сірлі мұның әлесі дейсен әлі. Йоқ, бұлай түгіл. Наверное, міне бұлай басым. Бұлай, вообще ширлі кішіге ашайым. Эй, просто басам да тұрам енді. Аха, қойттылар. Қойсы ғасырдан таптың мұны. Что за королева Елизавета? Әне, классика. Бір қашанда ескірмей. Отаңның шестеркасы кібігей ме? Әне, моторым, таныш бол. Минем әнием Флюза опа. Қызым для тебя просто флюзушка. Можешь вообще фунтик деймін дәшірге. Мен мұнда азда қайда столовайда повар болып ішлей, бүтікші фунтик деп жүртәмін. Фунтик деп қышқарсақ шабып шыға мені мен көқтеден. Сен де молодец, қара өзін-өзі білмеші нормальныйны сүреп қайтқан әлі. Мен тен көрші зұқраны кікібі кәкірі-бүкірі болыр дегенім. Йоқ, нормальный. Только біраз түлкіге ашаған. Әне, моторым, бір секунд келелі, пожалуйста. Пішай көрме. Әне, әзірек башың шлеймі сенің yok ма? Неге? Баш қаладан қыз білән келдім. Кім енді жай ортасында норковый шапка киіп қоя? Мен аны бұлайғына кимәдім. Хапшағыда яшасақ та көрсін, қайыршы қойлаға келмәді. Біздің де Аллаға шүкір байлықлар жетерлік. Норка, элитный. 12 ел киям хоть бы что. Помпончикларығына түшті, жалко. Әне, әйда, сен де таныш бол. Менің жүрген қызым, болашақ хатыным. Алла берса, Алла тіләсә. Киленің. Күткәнем. Наташа. Здрасте. Забор покрасьте. Келелі мұнда? Келелі, кел. Все нормально, Наташа. Сейчас секунду посекретничаем. Нәрсе? То есть, ұлым, мен дұрыс аңласам, әйме, мен сені 87-ші жылда радилы. Бүгінгі күнге қадар растилы. 10-ші классқа қадар грудью кормилы. Әне, болдың да?
Вступительный экзаменларын Qozonga барып, сенің үшін сдала. 6 мәртәбә сенің орынғана хади тақташ егітлері білән на стрелку ходила. Әне, білдің да? 6 мәртәбә шушы здоровый жігітлерден башыма монтировка білән получила. Ана мені РКБ-да бір уборщица тонап исәнләшә. РКБ-да. Какая разница? Әлі ул да түгіл военкоматқа барып плоскостопиені снимокка төшереп сиңа армиядан отмазка алып қайтты мәйме? Сен, значит, біздің йортыбызға шушы иностраночканы сүрәп қайт. Бізден бит қазір бүтін ознақай күләшәк нәрсә эшлисең сен. Әне, жеттің да, ярар. Ярар инде булыр иде, ул хотя бы марый булса. Бу бит шын урыс. Әне, сен аны білмейсің дә бит әлі. Әйді, шәй ішерге отырайық әлі. Яқыннанырақ таныш башта. Наташа, видишь, как мама сразу полюбила тебя? Так похвалила, говорит, молодец. Садись, Наташа, кушай, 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 никого не слушай. Айда, утро. Чувствуй себя как дома. Көңілі отырабыз, мен айтам. Әне, әйт енді бірер сөз. Нәрсе айтасың енді мұнда? Ты это, Наташа? Ой, яғыны сындырайым. Ты еще прям так сильно любишь, что ли, моего Данира? Вы знаете, люблю не то слово. Я жить без него не могу. Я с его именем засыпаю, с его именем просыпаюсь. Я его просто обожаю. Я смотрю, ты поболтать любишь, Эйме. Могла просто ответить, я бы поняла. Болтушка. Әне, әйдә мен сиңа сөйләп кетем, ничек без таныштык. Киш белән Казанда килеп керәм мен ресторанга. Һәм бер өстәл артында утыралар минем таныш кызлар. Гүзәл, Алсу, Гөлназ, Гөлнара, Ләйсән, Миләүшә, Диләрә, Мәрьям, Дания һәм Наташа. Шунда безнең әни Наташа белән күзләр очрашты. Һәм без бер-беребездән озак кына күзләрне ала алмыйча карап тордык. Һәм мин аңладым, әни, менә бит бу кинолардагы кебек, любовь с первого взгляда. Менә икән бит ул минем булачак гомерлек юлдашым. Кукейкус. Что? Извините. Я говорю, глаз алмаз, Эйме. Снайпер. Ни кадәр сойлардай кыз утырган юкмысың сүрәп кайткан, кара син аны. Әни, менә сөйләнеп утырасың. Белмим, неужели менә синең дә яшь чагыңда артыңнан берәр үзбәк йөрмәгән? Йөргәндер бит инде берәрсе. Вах, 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 Филүзә, яман гүзәлсән, кәл монда минем карбызым, кавыным, кукуруз сладкий мой, иди сюда дип йөргәндер бит инде берәрсе. Рузиля апаң сөйләде, что ли? Юк инде, былай гына әйтәм. Рузиля апа сөйләмәде. Наташа, еш, угощайся, главное, хвали маму давай. Спасибо. Какие вкусные краусаны с творогом. Это губедия с куртом. Я смотрю, ты пожрать любишь, Эйме. Урашей осарға жетішмәдім, йорты үстөлі қырды шықты саранча. Ну зачем вы так? Вообще-то
Меня Данир попросил поесть, чтобы вам понравиться. А вообще, я на диете. Я худею. Күрәм инде күрәм. Утырасың монда бер үзең. Ахудевший булып шляпа киеп. Әни, білесің келсе, Миләүшә? Наташа! Бик тәрбиялі қыз. Менә ул үзе біліп бізге келер алдыннан. Үзе біліп сиңа күштән ашаларға білді. Наташ, подари маме, что купила? Это морская соль из Испании. Эксклюзивная, дорогая. Тоз. Ладно, потом полижем мыжелоси. Дорогой дәринде, дорогой булмаса кефир сауытына тутырып алып келмәсе ул ана. Туктале, миннән дә калмасын. Во! Лук, эксклюзивный, из колготок. Мә, тузла баша. Әни, син аңламайсыңмы, күрмейсіңмісің? Наташа бик әдәпле, тәрбиялі, интеллигентный гаиләдән. Нәрсә сөйлисез сез? Әйе. Аның әтисе депутат. О, нәрсә хәзер каршына басып менә идәнгә кадәр башымыйммы? Рәхмәт сезгә, пенсия кадәр тагын 5 ел өстәп куйдыгыз, шәп булды. Шуны гына көткәнек. Әнисе фитнес-центр җитәкчесе. Тыгыдык, апа. Менә идәнгә кадәр башымыйммы? Рәхмәт сезгә, бигрәк шәп гаилә, берегез сикереп җыри, берегез утырып тора. Абыйсы Татнефтьтә эшли. По-моему, прокатило. Оғузы биллахи минаш шайтаны ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Төпле аякларың белән кир кызым бездәге йортка. Охранник булып. Какая разница хәзер, елдем бит инде. Әй, яра. Ничек тә яшәрбез әле шунда. Мин аңа күнегермен, ул миңа күнегер. Вот шулай дигән әни, ату гел каршы киләсең. Әле матур балаларыгыз туар. Алла верса. Миңа шосалар. Я, мама, ты, будущая мать, как-нибудь-то вместе проживем. Но менә әтиең белсә, точно йөрәге тотып алачак. Шуны телисеңме? Һәр инфаркт, инсульт, скорый килеп алып китә, шуны көтәсеңме син? Шул кирәкме сиңа? Әни. Әни. Ну, безнең һәр вакыт үзебезнең серләр булды бит инде. Әни, әйдә әтигә әлегә әйтми торыйк. Әни, әти белсә, бәреп үтерә мине. Җитешми, башта үзе үлә әле. Әни, ярар инде. Әйтәм, белсен. Анатолий! Толик, где ты ходишь? Зайди посмотри, кого домой твой придурок притащил. Әни, тукта инде.